Amina ʒi ŋuni ka ba kpɛri kpiya ka buɣim di ŋun duu. A kpɛrimi bɛ? Haba haba butako haba butako ka ba ku kpɛ ban bila chɛri. Papa Yaro, ni ŋɔ ka ninkurigu. N kpɔŋ ka m pa baŋdi n-chɛ. So it's okay, it's okay. Tamali damya. N niŋdi salo marhabi n zaŋ kanna inside town. Tɛha zuŋɔ dabisili ŋɔ ti nyɛla ban yɛn zaŋ ʒi gahindili n-yaa zaŋ tin ya na. Ban ŋun mi yɛn ʒini n-zaŋ ʒii ŋɔ tin ya na n-nyɛ His Excellency Professor Doctor Journalist Nje. Tɛha ti zuŋɔ dabisili ŋɔ ʒii ŋɔ di be yɛn yiri ko ka yiri ko. Dama saha n-gahindili so ni yɛn zaŋ tin ya maa na, salo pam tooi bɔhiri o yɛla ni bɔndali ka ti mini o yɛn ʒini. Tɛha dabisili maa biɛɣu n-yi na bi neegi. To zuŋɔ dabisili ŋɔ mi ti nyɛla ban bɔbili gbaabu tɛha m-bɔri ni ti zaŋ puhiri suŋ bee marhabi di zaɣ gahindili n-zaŋ niŋ Papa Yaro marhaba chɛya ka ni puɣi lu. Ban ŋun yooi ma dundoli ŋɔ. Ka di ni kuli bɔhi shɛm nyɛla kuraa ka a yina yɔɣu? Di mabu ka n yina. Ooi di mabu doo ka di mabinim be wula? Alaafee beni. To ni yɛn bɔhi shɛm a ni kanna Bɔ n-lee niŋ di mali zaŋ yi bini din yi di mabu zaŋ yi tɔŋ na hali ni nyaŋkpali hali na ni a ti kpɛna ti tamali ŋɔ? A mi soli zuɣu ŋuna yɛtɔɣa gbaliŋ maa yaɣiya. Balee di mabu ŋuna bɛ ni nyɛ tiŋkpannim maa din ku niŋ ma lahiʒibu ku nyɛla di mabu bili n-yina ni ŋun yɛn bɔhim la loori duhibu. O bi niŋ saha ŋɔ o chaŋmi ti doli tipa dirɛva ni o gba zaa bɔhim loori duhibu. Maana o dolila tipa meeti m-bala maa. So o dolila meeti ŋɔ yaa ashee tipa ŋɔ ka bireeki ka bɛ chaŋ ti tooi taŋkpaɣu kuni na ka n yɛn naan sheela toli n-ŋmaligi kuli di maa ka kanna ka a ma yɛli yiɣishee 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 zaŋ chooki niŋ ka o zaŋ chooki na ti niŋ ka loori ka bɛ ti kabi di chooki maa gari ka o yɛli o zaŋ niŋ ka o zaŋ chooki ka loori maa ka ti kabi duli gari ka masa suhu bii Ka o bɔhi, Wula nyini a ka zuɣu yɔ? O yɛn ni o ka zuɣu, ŋun ŋun mi ni o zaŋ o zuɣu ka ŋun zaŋ o zuɣu ti chɔɔki. Subhanallah. Ka o zaŋ o zuɣu maa n-ti chɔɔki taaya maa lɔŋ. Oi, Baba Yaro. Dama bɛ nim jɛrigi ya. A niŋ ti ku tooi naan ŋmaai ʒiri, chɛ ka ni puɣi lu. Ka o zaŋ o zuɣu ni o chɔɔki loori maa zuɣu. Eei, to di viɛli pam. N tɛha, ɛɛ, zuŋɔ dabisili ŋɔ, A niŋ ninkurigu, to amaa bɔhi shɛli ni yɛn bɔhi a maa, naɣ ti mi ku kpe di puuni. Ɛɛh, n ni di bɔri ni n na bɔhi yɛtɔɣ shɛli tuuli ka ti zamzam li. Dini n-nyɛ, a mi yɛla dibaayi ŋɔ puuni dini puuni ka a kɔrili bɛ? N yɛrila irin irin LBGTQ mara yɛtɔɣa yaa ku yiɣisi parliament ti parliament irin doo bom o do kpee laa dini maa. Din nyɛ laa maa din nyɛ Y2K dancers maa bee wula ka a ba? LGBTQ to a mi a wumdi a bi wumli? Ni doo bom o do kpee nyirivaɣu mini nyirivaɣu ka di kpɛri tabi ni. Apati mini apati ka di sɔri taba. Waja, ka di nyɛ doo n-kani bee? To paɣa, nyin paɣa shiri ka o mali yi paɣa taba ya sɔri taba ka n do shɛli polo bɔri ka bi nya ka jɛri m-bɔŋɔ maa. To lala bini ŋɔ maa ka di mini dee a mi a kpahimi puni adiini puni wula ka a yuuni li? Di viɛla bɛ niŋ li bee bɛ ku chɛ li? Adiini puni ŋuna ka m ma yɛn yɛli ni di bi viɛla, sokam ku mi ni di bi viɛla. Amaa ti suhuyubu ŋɔ n-galisi nyaŋ ti bee ninsal shɛba mali bɛ suhuyubu zaŋ kpɛri di puuni maa. Balle ti yi ya ŋɔ ŋɔ, bɛ ni zaŋ bɛ suhu shɛli bɛri maa, man bi nya di soli. Domi shɛba daa yi niŋdi li gba ka di ŋmanila laɣiri ka bɛ mali bɔra. Laa? Iin, man ni wumdi sambani ni bɛ niŋ shɛli, di ŋmanila kaman ban yi niŋ li bɛ nyarila laɣ shɛli di puuni. Amaa ti yiŋ ŋɔ ka yi ku yɛn niŋ li, naa nyɛ di ŋmanila ban ku niŋla nyaɣisim sokam ni niŋda. Mi bi tɛhi ni nyaɣisim shɛli be di puuni. Nyaɣisim mali ti paai ni a mini a paɣa doya. Mali a maa nyaɣisi pam. Pumpɔŋɔ ka m baŋ li. A yɛtɔɣa ŋɔ maa n tɛhi di viɛli pam. Jɛm ni n yɛli yɛtɔɣa ka ti ŋmanila n bɔri ni n viila a gbuni. A ŋɔ yaa, ma nyin ma maa mi, a bi vi ma ni vi. Ka di mini di ka lala yɛtɔɣa ŋɔ maa ku beni n ku mɔri gindi ya ŋɔ ka di ku chɛ ka a ni kpahim maa ban niŋdi bini ŋɔ maa ka ti yɛli ni di bi viɛla maa ka di mini ti kaliba shɛŋa din be ti ya ŋɔ mi di sunsuuni wula ka. Ooi kaliba maa ŋɔ ooi ooi din mali anfaani pam. Ooi papa yaaro. Ooi ninvuɣu so ka yɛri maa a nyɛ kaliba maa gba yaa ma bi kɔhirimi to ŋɔ a mali la a tooi chaŋ ti da ka o gba nyɛ liɣiri gba to hali din ŋuna di di Papa yaaro n bi niŋ a yɛda. Ni wula A bi nya a chɛ ka n zipiligu lu. A nyɛ yaa di konko na ku piila gomnanti ʒili Papa yaaro. Domi a di yɛn bo tuma ti la a bipuɣinsi maa Ka bɛ maŋ ti ka a ti sapala bɛ kɔhira. N yɛri ŋun ti maŋ loori a ka a ti dali kuli woi. Mbo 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 n tɛha m pa n gbaagi a ni bɔra shɛm maa. To m pɔŋɔ nyin yɛli ni yiriŋ. Amaa a nya dabba bɔmbu dabitabila dina ka paɣa bɔra din ŋuna din ku malila din ku nyɛla taali hali zaɣ biɛɣu n-kuli nyɛli dunia ŋɔ domi hali di yi kuli pa biɛɣu n-chɛ a gba. Maa nimbili ku nyɛya bee ka wum ka shɛba kuli be di puuni hali ka bɛ dunia ŋɔ gba ka buɣim di ba mi ka bɛ kpi n-doli duu ban daa kuli pe pilli tuuli maa ha bɛ shɛba daa ti kuli kpimi do duu ŋɔ ka buɣim tom di ba niŋ duu maa puuni pɔi ka bɛ naan ku tooi bɔhi ma so yi zaŋ lala paai chɛ ma ŋɔ wula n-yɛn nyɛ li amaa a ni nya kalibaanima ŋɔ ban ni yina yaa Ban dii na ʒini lan wum ni di doo mirisi bibili ka bɛ gbaag o la, din dii lan kani. A mi na ʒini wum ni kaliba kpɛri kpiya ka buɣim di ŋun duu. Ban yɛn yɛri n dii ka taali. A kpɛrimi bɛ o? Haba haba butako. How can you do that? How can you? Imani haba butako ka ba ku kpɛ ban bila chɛri. Papa yaaro, ni ŋɔ ka ninkurigu. A'a. N kpɔŋ ka m pa baŋdi n-chɛ ka a dahi kali ba bɛ ŋɔ. Wumma, to ninkura maa ka di lee viɛli ti. Di yɛrila. A wumya bɔ? N yab so n-chaŋ ti mali bara n-zaŋ doli kali ba duu maa. Ka o chaŋ ni o ti kpe ka o bia sa din doli maa ni. Baa bɛ punya ni a maana bara maa daa ti kpɛri kali ba maa. Bɛ punya ni a maana ti kpɛri kali ba. Ka bom paɣa ti ma ka n gonda. Bom ne n-gondi so ti ma. Ka o dii taai nimaani o ni nyɛ ninkurigu maa o bi lahi nyɛ so ŋun ka ti mali baa ka o mali doli nimaani ti larigiri o shee. Oi Baba Yaro Baba Yaro Tori so din daa faani n ŋɔya man na kanna maa mi afa nim bɛ yiŋ ka ka bi ku yɛri ti saha kam yiriŋ paɣa yi paai paɣa ka a boori bi viɛli hoo ka a mili nyini ninkurigu ŋɔ ka tom mini doo mini o doo kpɛma a mi di di paai doo mini doo maa n nyɛli hoo hali din tooi niŋ Ka gba ka ka so ku nyɛ naɣibila kamani bɛn ku dari naɣibihi ŋɔ wumsiri ŋɔ eh, ka ŋun nyɛ o la n-lo amiliya m-mali o bini duu. Di za eh, di nima di zaa beni irin so beni o ni tooi chaŋ ti nyɛ chɛ ka bɛ kpe dabili zaŋ ti o ka o mali maani o maŋa. A shiri ku da naɣibila ni a mali a zaŋ o leegi a paɣa ka da bindirigu ka da bo pa di zuɣu. Oi! Ni ŋuni zaŋ nimdi ni a leei paɣa? Mari ŋɔ a kuli a pa chihiri nahi ŋɔ bo. Ka to n pɔŋɔ ka ninsali la doo mini baa. Doo mini baa ma baa ŋɔ o chanila piɛli ma yiŋɔ bee a ŋubiri baa. A nyɛ baa yaa Naawuni ni bɔhi baa. A ni kuli yɛltɔɣa shɛli maa ka n ti Naawuni yɛn bɔhi baa ti ma. N daa bi yiɣisi ni n gba chanila piɛli. Di ni hali m-bala n-chaŋ ka n zooi chaŋ ka ʒiri baa ka kuli nyaɣi kom. Maa m-bi ʒi kom gba. Bɛ ni yɛli ni piɛgɔri nini kuuya maa, dindali ka m baŋa. O, piɛgɔri bɛ nini tiɣi baa gari bɛ ninsal tiɣibu. Ka m beni beni ka konyuri ti gbaai ma ka n kaai ti yɛli yoo ti ma kom ka n nyu. Ŋun yɛli ni o baai kom m-bala. Ni o baai kom m-bala maa. Saha maa ni bɔra ka o nyuri maa din tum nimaani kaman narim baa o baa shiri ku fɔŋ kom To naa maa n gba daa ku suhila Naawuni n ti ku ʒi palli zuɣu ŋɔ n ku dam pure water pa n ti lɛbi o na m bila n nyɛli n ti lɛbi na bɔhi ŋɔ yi paai n kom la ka di nyɛ di lani maa ka n teegi o a daa biya ni a baa kom maa to labisi bɔ n kom maa pala a baa maa o ni tooi da kom pala ka a Di naam maa n tiɛha ti niŋ ni puhi pam n zaŋ ti Papa Yaro ti daali biɛla yɛltɔɣa maa din na piinimi Di ka lahiʒibu ka di chaŋ tooni ha. Dama ti daa ti wumiya ni minista so daa yina ni o yɛn karila kalibanima ka ninkura pam shɛba daa yina ti yɛli ni bɛ ku saɣi bɛ ni bipola. N tɛha yini n-daa yina n-ti zaɣiri afanim maa zaa daa saɣim bɔ yi daa chɛ ka yinim ku ʒiya ni bɛ di kari. Ka afanim maa zaa tiri n-daa be duu suhiri aduwa nima. So a yihi paŋ ka afa shɛba be duu faritasi bahi maa yɛn tumdi mi ka ti ni dini maa ka a ti daɣiri pili ni. O yin daa bela duu vartasi maa ni bi di karira. Ka nabi ko? Nabi ko ŋɔ a nyɛri n bɛ shɛli. Nabi ko maa yuli booni la labi ko. O labi ko? Labi ko ka a ko ka ba fatiri shɛli a labi ko. N daa bɛ yan ko yi ka to ni bi labi ko maa di doni maa mɔɣu suɣinli noo. Ai! Baba Yaro, m bi niŋ yɛda. N tɛha ti ʒii maa salo yi nyɛ din chani shɛm, ti bɔri ni ti yila sambani biɛla ka labina nti zaŋ ʒii maa ti o. Di zuɣu yi niŋ ni puɣiri m bi gahim n-zaŋ ti ti ninkuri maa m ba Dimagdoo aka Papa Yaro. Yaha, ti lahi niŋdi salo marhabi. Eh, Baba Yaro, ti duu ŋɔ ni malila binshɛɣu. Ni yula maa, ti ni di daa yɛtɔɣ shɛli maa, di ŋmanila di nyɛ ka a zaɣ a be bipola ni bɔri binshɛŋa ni pam, ka m baŋ ni kaman a bi baŋda ninkura ni ka shɛli maa, a baŋ a ti ni lan be di gbani. N ko m-bɔhi a mi, yɛlima Naawuni zuɣu, aviator mini bɛt ŋmaabu din lee mali jilima ka din lee saɣindi bipola maa soli? Aviator di saha alepile la ka a yɛli maa bee? Ŋun yaɣi alepile sɔŋ bɛ puuni. Woi woi a ti ni a ti wahi yuŋ ka baala. Wuma ma di yɛn ko di ko ko ni viu. Bɛ maa na mi niŋli. Ai ai. Yɛn Naawuni zuɣu. Ai ana ni niŋli wula ka a yi niŋ ti baŋ ni di yirimi viu. To din ka yɛra maa n daa sɔɣiri niŋdili ka n kuli ti vi. Bɛ ni yuŋ ti sɔɣi ka di niŋda. Kaman n ku sɔɣi do n kuri zuɣu ku niŋdili ka o ku yiɣira ka n ku yɔhira ku yɔhira yi o yiɣi paai waa miliɔn ka n paai. Ala ka a daa paai? N daa pala ten shiri. Ka guli ni o paai waa miliɔn? O paai waa miliɔn. Di saha ka n ka o ten miliɔn ŋɔ. O ti ku yɛn paai waa miliɔn la ka o fiu shɛhi yɛn daa wahi shɛm ka kɔhi ni o pooi! Shɛhi daa nya ban du baɣa daa zola n kuli. A ba biɛhi ti maa ŋun yaa ashili n nyɛli. A ni tooi sɔɣi na a bini ka di kum ka a yaha bini di ti saɣim yaa Naawuni yɛn bɔhi filo Ghanaians domi yi ku tooi zaŋ taxi na n-ti pa di zuɣu ka ka yi ni yɛn niŋ shɛm ka ti tooi diri di biɛɣu kam. A wum li? N wum li ka bini maa bem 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 la hali yini ku bɔri ni bɛ yɛn ni kaman Darigi kam din ko n-beni shee ka yi ni mali chaansi di puuni. Tuma kani ka ti lahi nyɛ lala bɛɛ tuma maa n-doli li ka yi lahi zaŋ farigu na ti pa di zuɣu. Ma bipola tuma bala, ma bipola, ma bipola yɛn ni tuma ka nyin di yɛn ʒinimi ka nachimba maa ka bɛ ŋmaai bɛ ŋmaai ka bɛ nya biɛla taa ka yi ninkurigu maa ti lahi siɣi za di puuni shɛm. Liɣiri tuma bala. O liɣiri tuma. Liɣiri tuma bala, o doli bipola. Hali loto ku yina ŋɔ di daa nyɛla ninkura daa shili ka di daa yi lirita. Maa zuŋɔ bipola m-pa kuriti di nyaŋ ti ninkura ŋɔ. Nyɛ ninkurigu a daa yi ku ka yaa ka ku zaŋ a kpalaŋ pii bee pinaanu n-chaŋ ti ŋmaai loto dibayi namba dibayi bee di yɛn yim na ka a di tusa ata tusa anahi din da ka waan kuriga dibaayi kuli ti bahi mɔni di so ka di daa beni amaa ti bɛ ba ŋun ku bɔri ni o dii zaŋ liɣiri yaa n-dii wuwuli vuh n-chaŋ ti da moto palli ka o taabo mi o nyɛla a liɣiri maa saha shɛli. N tɛha ti ʒii maa saha maa pun chaŋ ti di naan na daa yɛtɔɣa maa viɛnyɛla amaa saha maa ni chaŋ shɛm maa n tɛha Ʒii maa din ŋuna di na bi kana di bahigu. Ti bɔri ni ti lan yila sambani ni biɛla. Di zuɣu m bɔri ni yi niŋla nupuɣu din bi gahim n-lan zaŋ ti ti ba maa. Ka ti bia bela ka lab. N yuli m-booni Mohammed Awal ka n yina Hausa Zongo. Hausa Zongo. A ni yɛn bɔhi shɛm, a mi ya ŋɔ comedians maa ban kuli niŋdi comedy tamali ŋɔ maa ŋun ka a fiili paai bɛ ni ŋun comedy n-kpɛra nyaɣisi. Papa Yaro mini a nyabu to. Papa Yaro o ni ku pili comedy a yi wum la nyaɣisim a yi nyɛla o mali action ka di ti naani viɛnyɛliŋga. So m bɔri ni m bohi n nya o comedy maa o nyari sɔŋsim bee ka wula ka o yɛn niŋ mɔɔ ka ti fiilira. N yuli m-booni Baba ka n yina Galinkpɛɣu. N ni yɛn bɔhi shɛm a mi ti tamali ŋɔ comedians maa ŋun comedy n-lee kpɛra nyaɣisim. Papa Yaro ni kuli o comedy n ku fiirila nyaɣisim. A mi wula ka o daa ku tiɛhi hali ti niŋ lala bini maa ka di sɔŋ n-ti shɛba maa? N yuli m-booni Osman Asana, Zogbeli ka n yina. N yɛn bɔhi a maa, a mi ti tamali ŋɔ comedians maa ŋun comedy n-kpɛra nyaɣisim paa? Papa Yaro, N diɛm buɣim mi, bɔ lee chɛ ka o niŋdi lala diɛma diɛma comedy binyɛhiri maa, bɔ lee chɛ ka o niŋdi li maa? Di kɔŋko. M-bo, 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 m-bo. Papa Yaro, n tɛha a baŋ a ti yi sambani ni A nyɛ a fans ninvuɣu shɛba ban tooi doli a daasafihili biɛla n bɔŋɔ maa to bɛ shɛba bɛni bɛ mali bɔhisi shɛba mi malila kpaŋsibu bee pahigu a mi ni na ko n bɔhi shɛm inside town ti ni niŋ binshɛɣu n zaŋ ti a ŋɔ maa wula ka a na ku nyɛli pɔi ka ti naan kpe yɛltɔɣa maa puuni a mi di nyɛla binshɛɣu din yɛn viigi a gbuni bee di nyɛla binshɛɣu din yɛn viɛligi industry maa. Ok to Naawuni deei suhigu pɔi ka n kpɛri di puuni n na kuli puhimi ka paɣiya pam ni lala tɛha shɛli yi ni zaŋ na maa di viɛli pam a yi kpe town ti bɔhi ti tuma maa zuɣu di ŋmanila ti di maŋmaŋ tuma ka yi deei tumdi maa because a yi tumdi tuma ka bi mi a mi salo bɔri bee salo bi taɣi deei li di saha nyin ku niŋdimi amaa a ti baŋ kaman salo bɔri a niŋdi binshɛɣu maa hali ka bi tom kpaŋsira gba A yɛn kpi yi gba ka bɛ kɔrɛti a bee ka bɛ mal a zali. Di viɛli pam. Saha di yɛn kpaŋsir a mi ka a tooi tum tuma maa zaɣ viɛlli. Di zuɣu lala binshɛɣu shɛli yi ni zaŋ ŋ-ŋɔ maa, zaɣ viɛlli paa n-nyɛ li. Naawuni saba laara. Ami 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 n tiɛha papa ya din ŋɔ a niŋya ni puɣi ti tiŋ gba bee wula to pumpɔŋɔ ti yɛn niŋ shɛm m bɔri ni ti chaŋmi ti n yuli Ban mali bɔhisi ni bɛ bɔhi. Di bɔhisi maa nyaaŋa m gbahi ni mali shɛli ka n naan zaŋ pahi. A mi so di bɔhiya ni a ni niŋdi yi polo ka a lee ku nyari sɔŋsim n-tooi niŋdi a kpɛrigu maa? A mi ni a nyari sɔŋsim bee? Yɛlimaŋli ti pili acting ka di yuugi but saha ŋɔ ka ti kuli lihi kaman n-chaɣ ti zaŋ li m-pili niŋ comedy maa puuni because a mi mali hankali shɛli ka di ku tooi zaŋli ŋmaai filim waɣinli ka salo doli li ti nya li amaa a yi zaŋli niŋ comedy maa puuni niriba n-tooi nya ka kpuɣi hankali shɛli di puuni so ti mi ti ni na niŋdi saha ŋɔ maa ti maŋmaŋ daalijifu puuni ka ti kuli timda niŋda dama a yɛn ŋmaai bini kamɛra beni Shee a yooi kamɛra maa ŋun yɛn ɛditi yɛli bɔbili be di puuni hali di zaasa a yi ku mali li gba ka yɛn ŋmaagi shee a bahi di laɣiri biɛla. Di zuɣu ti ni maŋmaŋa ti na ku niŋ ni ti ti ma bihi shɛba ban ku beni tabiri sɔŋdi ti ban n-kuli lahi pahiri sapɔtili ka ti videos maa di yiri maa na. Di zuɣu ti tooi nyari sɔŋsim. Shɛba niŋdi kɔrisi bee shɛba bɔri ni bɛ sɔŋ ti ka yiko maa kani. Amaa man maŋmaŋ m-biɛli ŋun kuli lahi nyɛ ŋun sapɔtiri ma n-nyɛ ka n kuli ni tooi boli o manager gba, manager n-ku bala. Din ŋmari ka taali, a ni tooi boli o yuli ka salo maa baŋ o. Ɛɛn, m-bɛ ŋun kuli nyɛ m-be Mutaara. O bela Nyuhani ya pala ka niriba pam mi o, Brogaros. N-tiɛha ka o maŋ pam. Tɔ di ŋuna, Brogaros, a jɔɣibu ŋɔ ka n chɛra. Tɔ pumpɔŋɔ ŋun pahiri ayi maa di bɔhaya ni a mi wula ka a daa kamani o bɔhigu maa ni yɛn mali li sɔŋ shɛm, boli lee ku kpɛhi a kɔrisi ansafihili maa puuni ka a ti niŋdi li ka bɛ di ŋmanila di maani biɛhigu shɛm maa. A mi wula ka a daa ʒiya ka a so ti ku ya chɛ kaman pii ŋɔ? Yɛlimaŋli yɛra, m piili diɛma n-gari zabili. Di daa niŋmi ni ku yɛn pili acting zaasa kamani by the year 2002. 2002? 2002 ka ti pili acting. Over 20 years now. Ti mi daa malila ti ghetto shɛli n-ku chaŋ wari wahi ka ti ku zali di yoobu dabisa ti yɛn yoola ti ghetto maa ka ku tɔhinda shinkaafa nim mini kpama ŋɔ. Lala 2002 maa puuni ka di daa niŋ ka Dagbaŋ daa daa shɛŋa daa niŋ ka daa niŋ yiri yiri ti yoobu maa mi dali saha n daa ku bala maa ti daa bola ghettos maa yuli fire boys fire boys fire boys buɣim bihi buɣim bihi. So din ku niŋ lala bakɔi maa ni ka ninkuri shɛba ku ʒiya lihiri ghettos maa nti bɔhi, Bɔ ka bɛ sabi pa bɛ ghetto maa yuli maa? Ka bɛ yɛli ni Fire Boys. Ni bo? Ni di gbunni, ni buɣim bihi. Ka di chaŋ ti dii chɛri kabisira n-dii gurindi ghettos maa. N-dii gurindi ghettos maa. So ka ti daa gbaai ni ti ni tɔhi tɔhi daɣu shɛŋa maa ŋɔ a ti laɣim yi shɛli goonbili gbuni n-gbaai duɣili ŋubi. So nimaani ka ti laɣim n-duɣiri shinkaafa ŋubira ka hankali ti yina, ah! Ka di niŋ ka di suhudoo kani ka naŋgbankpeeni niŋ kpɛma ka ti di lɛbigi li active n-di lee tooi pahiri niriba hankali zaŋ kpa suhudoo polo. Wow! So to nimaani ka lala hankali maa daa yina ka ti di lan kpuɣi li n-di lɛbigi li active nimaani. Wow! Chɛya ka ni polo, chɛya ka ni polo, chɛya ka ni polo. N tɛha ti paɣiya pam. Eh, tɔ, pumpɔŋɔ m pa yi a fans maa ni, m gba mina sunsuni dini m-pa bɔŋɔ. Papa Yaro, n tɛha a ni buɣi ni a pili acting shɛm maa di yuya. To a mi maa mi tuma mi malila binshɛɣu a yi tumdi li ka anfaani na bi kanna n tooi niŋ ka a ku ba ni chɔɣisi ka a chɛ. To ni yɛn bɔhi a shɛm, a mi a shi dini n-lee gbuba ka a na bi chɛ acting ka na beni maa bee a pun nyɛla ŋun nyɛ yili mini loori mini a ʒiya kara di puuni? Yɛlimaŋli, bayan ti pilli ka di yuui maa nyaaŋa, ti na kul bela bɔhimbu puuni. Saha ŋɔ ti ni kul ʒimi kaman ti na bɔhindimi, ti na bi baŋ. So a yi nya ka ti fɔɔsiri niŋdi binshɛŋa maa ŋuna, mɔrimɔnibu m-bala maa, din ku yɛn chɛ ka a gba zaa yuli yina. Yuli maa yi yina ka a gba zaa tooi naan tooi zaŋ li bo ariziki. To ti ni tɛhiri ni ti nya binshɛŋa, ti na bi nya m-paai li, amaa alhamdulillah ti tooi nyari binshɛŋa biɛlabiɛla. Ka di nyaaŋa n tooi ŋmaai filim 2006 ka n yi n first film na. 2006? 2006. Wow. Ti daa bolli Ah, the title, eh. Ti daa bolli Daŋ. Daŋ? Daŋ, hɛn. So Okay. sentence ka ti daa zaŋ giligili mi. Ka ti lan kana 2016, 2016. 10 years din nyaaŋa, Hɛn. yuun pia nyaaŋa. Yuun pia nyaaŋa ka n lahi yihi Jaato sabinli na. O dinni ka a daa nyɛ bia yɛrigi ka bi bura jato sabiliga jato ka o zuɣu ku moha di maa so daa bua pam dinni no ŋun daa bua maa nim ku bɔri ni ti nya di maa so daa bua pam ka a ti ŋuhira di maa ʒimda ye ŋɔ daa bala Sani Abacha Sani Abacha Ŋun daa chɔɣa shɛm maa. Kai, o daa boli ma yoli biɛrim. Hali ni zuŋɔ mini o na malila di zabiri zabira. Wayo. Eh, to, Papa Yaro. So a yi lihi lala yuuni maa zaŋ kana, ti ku tooi yɛli ni kaman ti bi di anfaani puuni. Bayan ti na bɔhindi maa zaa n-tiɛha ni yɛli ni ni di anfaani shɛŋa puuni. Salo yi bi nya, amaa man ku tooi yɛli ni m bi di anfaani. Anfaani be a puuni ka ti na suhira ni ti diri di anfaani. Kaman a lihi comedy shɛli ti ni niŋdi ŋɔ, Din chaɣ ti na bi nyari di liɣiri di puuni, ka niriba bi lihiri li tuma maa nyɛla wula? Di nyɛla tuma maa. Tuma din nyɛla, tuma n-nyɛ li right, amaa di tuma n-dii ka yiŋ ŋɔ. Di tuma ka Tamale ŋɔ, a mi a gbaai ni wuhi shɛm maa bee? Kaman a yi chaŋ ti bɔhim zilijinim malibu n-zaŋ kuna Tamale, ma zilijinim ka yiŋ ŋɔ. Naɣila Ankara, hali Ankara maa gba ziliji dibaayi. So a ku nyari maana. To laa ka n yɛri maa kamani moto fita ŋun yi mali bɔhim moto fita o yi nyɛri mi maa. So ti acting maa di nyɛla tuma kamani nyɔŋ polo ti bi mali nyɛri laɣiri maa so yi ku niŋdi comedy show kam ka bi mali bin bolo suuna yili bee bin bo binyɛra party kam ka bi mali bin zaŋ o mi zaŋ niŋ di puuni ka o diɛm o mi yɛn deei laɣa shɛli ka laɣa bili yɛn nyɛli amaa yiŋɔ nima ti bi kpuɣi lala hali a yi ku niŋdi gba ni a yuna yina bi booni la Jɛrigu ka a niŋdi bee a kala bukaata? N tɛha di nyɛla binshɛɣu a ni zaŋ yɛtɔɣa shɛli zaŋ bahi ni ŋɔ maa di nyɛla binshɛɣu din niŋ din mali nambɔɣu pam. N tɛha a yi kana ti yuli comedy salo yini n-tooi gbubi ni kamani acting bɛ ni ku actiri ku actiri maa bɔɣu bi nya din ni ka a gba bɔhi amaŋa a ni ku yuuni li ku labi yuli maa bɔɣu a gba a niŋ ni a zaŋ sɔŋ ban niŋ li maa because a ni niŋdi maa Ka o niŋdi ka a yuuni ka di kpɛra nyaɣisim, amaa sɔŋsim shɛli ka a mini o sunsuuni, ka a mini a naan tooi sɔŋ o maa, ka so gba yi bi sɔŋ o, ka di so ka o ni niŋ ka ti wum o ka o chɛ. Amaa ka a lee ʒini ya ŋɔ ka lee yɛli ni shɛba bela Nigeria bee Ankara polo bee Kumahi ka zaŋ li make n-ti hal ka a ti yuli Ejeko mini dee bambala nim maa, irin Lil Wayne nima ni afa maa yuli maa Accra Majid Michel actor n-nyɛ o di paya binshɛɣu hali ka o timla o maŋmaŋ private jet alapile ka di kuli nyɛ o dahalali dini ka naan che ya ŋɔ ŋɔ a ni bi lahi yɛra ka di nyɛ acting ni. Di saha di wuhiri ni kaman sɔŋsim maa n-kanna. To ni yɛn bɔhi shɛm nyɛla, a mi a na mini ku chaŋ ti acti ka ka bɛ yɔa bee? Kaman ka di ku nyɛla, oh, a mini so n-yɛn zaŋ a niŋ o production. Yoo, Papa Yaro, ala ka a yɛn deei ma ka niŋ because di ŋmanila lahabali wuhiya ni acting maa di daa ʒimi ni kaman di yi di yɔra. A mi a na mini gɔnchirigili bee? Ti ni ʒi saha shɛli ŋɔ, m ma n-fa ma n sani ka m mi ma ŋuna so na di yi bi kana ti yɛli ma ni n ŋmaai bini ti o ka n yɛl o ŋ-ŋɔ ka a yɛn yo maa bee ka bɔhim gba ala ka n yɛn yɔri because tuma ku beni a na kuli bɔri ni a yuli yina luɣ shɛŋa beni shee a na lura ka yiɣisiri luɣ shɛli polo amaa n first ni chaŋ ti ŋmaai film ka bɛ ti ma laɣiri shee a daa nya n suhu ni paligi shɛm n na mi chaŋ so film ni Ka o sira yi chana, so daa yi mali o location ni o ŋmaai, o yɛliya bee o bi yɛli a gba n tooi wum ka chaŋ. Dahin shɛli alahichi daŋ ka o filim ka di daa ŋmaari ti shiɣu nyaaŋa ŋɔ fɔn shɛli bɛ ni kali pɔhim ka n gba ku chaŋ din ni ka o ti bahiri niriba ka ti n gba one cedi ni n deei kpe taxi kuli ka n deei li ka so pali ka lihi m bala cheche na ka a tiri ba one cedi ba saa ku yɔhim ma. Papa Yaro, Papa Yaro, Papa Yaro, Papa Yaro. So lala one cedi maa di daa paligi n suhu pam. Ka a bi zaɣisi ka biɛɣu ni. Oi! Ka n je din garila la. So lala one cedi di daa ku kpaŋsi ma mi ka first ni ku chaŋ location ka so gba ku ti ma chai deei kuli m-bala. Ah, so man daa bɛ cheche so ka zaŋ su. Di viɛli pam tɛha saha maa n-dii kani ti di nyɛla ban ni tiri tooni amaa ti piligu n-na bɔŋɔ maa ti mi na piligu m-bɔŋɔ amaa ka ti mi na bahigu n-yɛn bɔŋɔ. Eh, Baba Yaro, tɛha ni bɔri ni ti yila sambani labina ka ti zaŋ lahiʒibisi bini ŋɔ n-zaŋ ti a na. Salo, niŋya ni pɔtɛ ti ba maa, eh, m ba dee di mab yoo ka ti yi sambani ka labi. Inside Tamale, n-tɛhi ti nyɛla ban lan labina. Papa Yaro, ti ni pa paai shɛli ŋɔ maa, Tɛha ti ni ku niŋdi a ni nya ka di ŋmanila maka maka dee salim duɣuli n-za ti tooni ŋɔ. Maa mi la zaŋ kom bala maa. Ɛhii. Ooi. Ee, yɛtɔɣ shɛli m-be di puuni. Noola. N suhu yɔ. Ee, ii, di ni niŋ shɛm maa a ku tooi kana duu ŋɔ ni ka bi tim di puuni. A mi yi tim li A mi tin pii ka ni ya bɔyi be di puuni. Eh, to a niŋ li ŋɔ pɔi. Ni wula? Eh, ku pii zaɣ yiŋga, zaɣ yiŋga. Waja. A piya bɛ? Eh. Yoŋ ka nya nya, din tooi niŋ ka binshɛɣu be di puuni. Di nyɛla loori a dim maa. La. A yɛn dimba a naan ku deei. Di mi lahi pa loori ka nyɛ binshɛɣu. Awoya, binshɛɣu ka di di. Nya. Namba nim beni. Namba nim beni. Eh. Waja. Papa Yaro, di sabimi ni eh, cry like a cat. Di ma do. Like a cat. Cat, cat, jɛnkuno. A na mi ŋubi jɛnkuno? Woi, na mi ŋubi jɛnkuno. A ni daa yɛn ku jɛnkuno maa, o daa kuhiri bee o daa lari o? Maa mi ku nyɛla fili ni ti diri nyuli, jɛnkuno be di ni. Amaa nyɛri ʒiɛnim yi ti diri nyuli, waɣa ʒiɛɣu ka bɛ zaŋdi Waɣa ʒɛri n zoori ni. Papa Yaro a yɛtɔɣa maa. Aa. N kanna. A kuli deei ʒiya ni ka ti N ku tooi deei li. N ŋɔya. Dɔri ka taai ni a kuhim ka jɛn kuno la. Din ku zaya shɛli di ʒimi a piili binshɛɣu din be di puuni maa a yɛn niŋ lala bini maa. So ti bɔri ni ti nya nya. Ban kuhim ka jɛn kuno la. Jɛn kumbili bee jɛn kunkuri? Kuhim ka Papa Yaro zani. Zani n kanna. A yɛn yɛli maa to ku fuma. Kuhim ka jɛn kuno. Di saɣaya, di saɣaya, di saɣaya. N tɛha yi niŋ nupuɣu zaŋ ti m ba maa, dom Naawuni, ninsal shiri ŋubiri jɛŋkuno kaman a ni yɛli ŋɔ maa. O shiri yɛn ku o n-kuhi ka jɛŋ ku nya bɛ ka a yina o. Aw mi, m ba yɛli ku nyɛla kuli nyɛvila. Nyɛvila, ka di ma ŋɔ mi? Di ma maa yaa, man daba m-bala maa, dama m ma yili nyɛla jɛkpahi. So ka bɛ daa lee pii ma, n ŋahibu daa di nimaani, n ŋahibu jɛkpahi gbarigu. Ŋun daa di di mab nayi ka yiɣisi ka daa zaŋ ma ʒili ni n na wuhi ba yɛm biɛla biɛla. A ni yɛli jɛ kpahi gbari so maa mini o ŋmani taba. Ai ma ŋahibu ka o baya. To a nya a ni yɛli so maa, o daa chaŋ tin shee bɛ Tochima polo ka bɛ booni li Tɔando Bɔasi. A yi yaɣili tiŋ yiŋga ka a ni yaɣi ka kpe Tochima. Ka m ba ŋɔ yina ti tam palli zuɣu Tamali Tamali maa ka o jɛ kpahi. je kpai loori ku kana je kpai je kpai ka yɛli o yan ko je kpai eh di ma du ka yɛli ma o daa ʒila ankara n goori loori o ku ka o mi ko toliŋ mi ko toliŋ mi ko toliŋ ka bi ti yɛli a bi yɛli ni tami a ku nyɛ loori ka ŋun ku ʒi ankara yɛn o ni goori loori ka ku maa mi ko toliŋ mi ko toliŋ Imam pɔŋ mi ma tɔŋ loori ni pa bɛni mi. Ka pumpɔŋɔ yɛtɔɣa ka di yɛra maa. Eh, di viɛli pam tɛha ti ʒii maa saha maa pun n labi ti gbarigili. Di zuɣu Papa Yaro, ti yɛn puhimi pam ni ti ni boli a ka a bi niŋ zinchili ka nyɛ saha shɛli ka ti tɛha ʒii ŋɔ maa di kuli nyɛla ʒi shɛli ti ni zaŋdi ni ti mini ban niŋdi asafihili ti tubu du bɔbili ŋɔ na ka ti tooi zamdi yɛtɔɣa shɛŋa din be ti ʒinɛli puuni ka ka daari taba di saha. Ka nyɛ nya ti tuma maa puuni boli ka ti lee bɔri ni di na niŋ. Amaa n ti tamla yɛltɔɣa yiŋga di tuya ni m bɔhi a ni bi bɔhi a ni bi mali. A di yɛla ni a malila so, a mali manija, a dɔɣiri kpɛma. Ɛhɛn, tɔ m yɛn bɔhi a mi, a mi a yi lahi nyɛ so a na bɔri bee? Oh, n lahi nyɛ so n na bɔra, dama ti tuma maa di bɔri tab sɔŋ pam. Domin yaɣa yaɣa n nyɛli. N yɛli ni ti na bɔri tab sɔŋ maa, so beni o ni tooi ku su a kamɛra ni a binshɛɣu kam. Ka so beni allocation bee a kuli bɔri niini kam ka o ni tooi sɔŋ a. Hali baya manager maa nyaaŋa o ku tooi ku niŋ binshɛɣu kam ti ni bɔri zaŋ ti because o gba malila paɣaba ni bihi. To tabi sɔŋ ŋuna, tabi sɔŋ nyɛla din na beni ka ti kpaŋsiri niriba ti ni niŋdi binshɛɣu shɛli maa n tiɛha ti mali YouTube channel Papa Yaaro Comedy ka di nyɛ Papa Yaaro Comedy a ni tooi kpe di puuni n-ti subscribe. Binyɛra pam beni ka a yɛn nya di puuni. Ti mali lahaʒibisi binyɛra ka mali comedy asafihili maa beni ka a yɛn tooi nya ka gba zaa subscribe zaŋ ti ti. Cos a yi ka laɣa piɛlli ni a ti ti, nyin gba zaa lee niŋmi lala m-pa shɛli YouTube maa ni maa daanshɛli ban gba zaa ni nya binshɛɣu zaŋ ti ti. Di zuɣu lala m bro maa m puhiri o pam. Bro Garos. Ɛɛn bro Garos. So Papa Yaro, n tɛha ti puhiya pam. Ti nyɛla ban yɛn zala kpe ŋɔ. Amaa pɔi ka n yiɣisi n tɛha 2008 din ku pa comedy videos ŋɔ ti daa mini bahi comedy gba ka di ku nyɛ audio. Shee n kuli teei niriba li biɛlifu. A new, a daa niŋdi news. News shɛli. So di ku piligi biɛlifu gba pa shɛli ka pa yɛn yiɣisi kpe shɛba ni bɔhi ma di yɛla. Tɔ di ŋuna manager chɛ ka ti suhi a biɛla ka m ba ŋɔ ti ti pahi ti yɛn taai la binshɛɣu ka a niŋ news. N tɛha ti bɔri ni a niŋ news zaŋ kpa loto ŋmaari mini bɛti ŋmaara bɛ zabili bɔ n-lee niŋ bɛ sunsuuni. Din yɛn niŋbu di na ʒi niŋ, din yɛn niŋbu di na ʒi niŋ, Koohohoho ka di mi ti niŋ, ka di mi ti niŋ, ka di mi ti niŋ, Kui! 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 The time is Wahala din la nɔɔ. This is Radio Akuma Dada Tiyumba Film Parlour FM, 85,000 plus 275 megahertz. The news presented by Akarma Mahmih Limpo Agape Naku Water Professor Kpampil Kwalwa Kukulai Ku Waziri Batang Na Tang Chibili Sapa Yiri Binkpula Na Parinjɛ Na Shiro Papa Yaro. Now the news in details. Ti deei lahabali ni boliga polo ŋɔ ka doo daa chaŋ ti kuhi o paɣa yili hali chaŋ ti ŋmaai bet. N chaŋ ti ŋmaai bet ŋɔ kana ti yɔhim o paɣa ni o kpaŋ o maŋ ka o kahi o neen kura la zaa yina ti chaŋ nyoli ka dabili bahi. Ni dama zaŋ chaŋ zaawuni polo bet maa nyɛla din yɛn gbaŋgi. Ka ti ku mali shii ʒiya ka doo gba zaa daa be nyɔhani polo ka bɛ booni a nyabu to ka o daa chaŋ ti ŋmaai loto ka daa kana ti kahi simiti kpalam pihi yom na zaŋ sɔŋ n-niŋ motokia ni zaŋ zali ka bɛ bohi ni laɣiri maa ka bɛ yɛli ni o ku guhim biɛla zaŋ chaŋ zaawuni polo ka a ti bo liɣiri maa ti ba ka chaŋ ni o ti kpuɣi liɣiri ŋɔ na ŋun mi lahi ku ŋmaai loto a dim maa o chaŋya ka o namba gaŋ gba ti bi yina Ka o daa kahi o nuu pa o zuɣu ka ni hooja n-kpiya n-kpiya n-kpiya. Lala ka loto bahi ni bɛ. So naai ŋmaai loto ka di a di buɣim a mi lan lu a lu buɣim ni ni a leei suhu. Papa yaro, papa yaro, papa yaro. This is ŋɔ maa superb talent. Tiɛha n ni kuli yɛli shɛm nyɛla TV stations be ya yi nyari yi nyari li I mean the I think di tuya ni ti bo soya n-nyɛ nyaa ti ni tooi nya link up ka lala binyɛra ŋɔ maa ka di tooi kanna ti TV nim maa zuɣu. So Papa Yaro n tɛha di di bi tu ni ti zali ʒii maa kpe to amaa saha maa zuɣu di zuɣu yɛn suhimi ka ti zali ʒii maa kpe. Ti nyɛla ban yɛn gbaai dabisili dahin shɛli beni ka ti mini a ti yɛn laɣim kpe ka di nyɛla ti mini a nyaandoliba n-yɛn laɣim. So salo zuɣu ti ʒii maa Saha maa ti ni yɛn zali luɣ shɛli polo bala, ti ko n-puhimi ka paɣi nir kam ŋun n-doli Gaida group ti videos ti baa bahindi inside Tamale tɛha ti bɔri sɔŋsim pam ka bɔri tabbu ka naan che ninvuɣ shɛba ban yɛn zaŋ bɛ daabilim na n-gbahi ti zaŋ m-pa ka ti tooi moon li tiri ba. A mi gba a yi bɔri li tɛha n-ku nyɛ ŋun contacti numbers be ti bini maa zuɣu a yi ku contacti di ni nyɛ binshɛɣu kam. Tɛha pa shɛli laɣibili ŋɔ ka a ku yɛn yo A ka daliri ti lan bo yi soli bo ka nya di ti niŋ sɔŋ gari a ka. dɔɣim mali. So Chɛ eh, ka a Papa daliri Yaro, lan mali tɛha n-gari a ti dɔɣim mali. yɛn zali shɛli ŋɔ amaa pɔi ka ti ti yiɣisi zaɣ dibisi Doo yi beni ka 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 liɣiri ha di biɛri wa eh, paɣa pam. salo Doo yi beni ka ka Isai liɣiri Tamale ha di biɛri wa meeting paɣa ka pam. bi yɛra anti meet your Ya buyi be daani ka mali baɣali, nandani bua buyi loya ka mali baɣali, nandani bua bala.